Numai ea. Am visat fluturele Labrador, zburat de unul singur pe Grigore Bălan, încolo și încoace cu capul plecat. Am visat orașe din Suedia, o femeie bătrână storcând soarele ca pe o cămașă deasupra unui lighean. Am visat-o pe DH, tânără și neașteptat de frumoasă, ascultând radioul în casa bunicilor mei, sorbind dintr-o cană cu lapte fierbinte. Am visat sâni mai mici decât pasărea colibri, mâini uscate, sexele enorme ale unor cunoscuți. Am visat ziua în care se termină pentru totdeauna plăcerea. Am visat un copil jucându-se prin grădinile de cafea, înaintând lent și singur prin caimacul care foșnea ca iarba uscată. Am visat limba italiană, o montau niște adolescenți la o măsuță din piese colorate de Lego. Și în tot acest timp cât eu am dormit și am visat, ea a dormit foarte departe de mine și m-a visat. Transcria fiecare vis pe care îl aveam, apoi visa încă o dată să se asigure că a notat absolut tot. Când apărea lumina, ne trezeam fiecare în altă parte și începeam viața. Mergeam la serviciu, făceam cumpărături, aveam grijă de alții. Și afară ningea, era o zăpadă albastră și moale de pluș. Fluturele Labrador zbura de unul singur pe Grigore Bălan, încolo și încoace, cu capul plecat, nu ne recunoștea. Tan só ela. Soñei coa bolboreta labradora voando solitaria por Grigore Balan. De aquí para lá, cabeza gacha, soñei con cidades de Suecia. Unha vella escorrendo o sol como unha camisa sobre un barriño. Soñei con D.H. Nova e inesperadamente fermosa, escoitando a radio na casa dos meus avós, sorbendo nunha cunca de leite quente. Soñei con seos máis pequenos ca un colibrí, mans secas, os enormes sexos de algúns coñecidos. Soñei co día en que remata para sempre o pracer. Soñei cun neno xogando nas hortas de café, avanzando vagaroso e só entre a nata que renxía como a herba seca. Soñei coa lingua italiana. Montábana a uns adolescentes nunha mesiña con pezas de lego de colores. E todo este anaco, mentres eu dormía e soñaba, ela dormiu moi lonxe de min e soñoume. Transcribía cada un dos meus soños e despois volvía a soñar para asegurarse de anotalo absolutamente todo. Cando aparecía a luz, espertábamos cada un nun lugar distinto e empezábamos a vida. Iamos ao traballo, á compra, coidábamos de outros. E fóra nevaba. Era unha neve azul e branda, de peluxe. A bolboreta labradora voaba solitaria por Grigore Balan, de aquí para lá, cabeza gacha. Non nos recoñecía.